There are multiple ways to make your video stand out. You can use color grading or you can use overlays. But one of the best way is to use sound effects. अब मोस्टली तुम 3 टाइप के साउंड इफेक्ट्स इस्तेमाल करोगे. सबसे पहले आता है एम्बियंस. किसी भी इन्वायरमेंट में जो बैकग्राउंड नॉइज होती है उसे एम्बियंस कहते हैं. सेकेंडली एंटिसिपेशन. They are used to create mystery, suspense, a feeling of unknown. यार अब क्या होगा? Thirdly, impacts. And you use them to create emphasis. मतलब कि females can't drive. Impact.